Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yehˬ te shehˍ hpaˇ awˬ lawn. Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve htawˇ, haˉ pui hk'oˆ lo te taˍ ve pa taw, yehˬ oˇ ve maˇ paiˍ. Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, shehˆ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve teˇ yanˇ, yehˬ oˇ ve paiˍ ve yoˬ. Paiˍ ve oˇ ve lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ bon maˍ peuˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw awˬ moˍ lonˉ anˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve liꞈ bvuhꞈ paˍ hui hk'e yawˇ maˍ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve hk'e yawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu liꞈ bvuhꞈ paˍ hui hk'e maˍ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve hk'e maˍ piˇ leh, haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ chaw yaˇ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ ve le? Bon hkawˇ maˇ maˍ piˇ k'o, maˇ hpehꞈ leh laˇ? Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw yaˇ g'a kaˇ leh na yuˬ tuˬ loˍ jaˇ ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peuˬ k'ai leh k'ai puiˉ leh suh puiˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve laˇ? Chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, maˇ pa puiˉ, maˇ suh puiˉ leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ viˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ tcuhˆ leh, nyi ma leh co ha htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ mvuhꞈ ku, awˬ tcuhˉ leh awˬ caw paw htaꞈ maˇ k'oˆ, juˇ pawˍ leh pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ leh heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Pawˇluꞈ htawˇ k'oˆ ve, Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ngaˬ maˇ yaꞈ taw. Awˬ lawn k'o, hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw maˍ piˇ chehˇ ve laˇ? Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ? Maˇ heˆ leh, ngaˬ hui maˍ ve k'o teˇ ceuˬ, te ve k'o teˇ ceuˬ te leh, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la g'a ve laˇ? Ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htawˇ, yawˇ hui maˇ na yuˬ ve k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ taˇ nuˇ sheˍ. Bon lawˬ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh maˍ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'aw, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui maˍ piˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Liꞈ hpu ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ gaˬ taˍ ve pa taw, yawˇ shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ leh anˇ tuˬ maˇ maˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ chawˇ te tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, ngaˬ Awˬ pa piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve k'o, ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh aˉ nyi yaꞈ nyi leh co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, paw ve cawˬ ve hk'e suh ve awˬ nyi htawˇ cawˬ ve yoˬ. Ti ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, g'euꞈ jawꞈ leh shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, ha lehˬ ve g'uiˬ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Ca mawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, mehˉ k'ai ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, k'awꞈ gu na-e ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, caˇ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e, haiˬ ve awˬ ceuˬ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e, teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ ceuˬ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve nyiˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh te ve lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve pa taw, dawˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sha tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ awˬ bon cawˬ ve laˇ. Co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve laˇ. Awˉ lawˉ hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'a te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ leh meuˇ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa k'ai ve hk'e maˇ pa k'ai puiˉ, maˇ mawˇ puiˉ, maˇ suh puiˉ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh peˬ k'ai pa k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ. Chi hk'e peˬ k'ai pa k'ai puiˉ ve htaꞈ nawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e peˬ k'ai pa k'ai ve htawˇ, yawˇ lehˬ maˇ peˬ maˇ pa k'ai puiˉ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ yawˇ chehˇ leh, paw ve, mawˇ ve leh suh ve maˇ cawˬ. Yawˇ lehˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi leh co co taiˍ taiˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a kaˇ leh na yuˬ ve chaw lehˬ, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve htawˇ, haˉ pui hk'oˆ lo te taˍ ve htaꞈ pa taw, yehˬ oˇ ve maˇ paiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yeˬ ve haˉ pui hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ leh g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma uiˍ ve htawˇ, haˉ pui htaꞈ te luˬ maˇ g'a ve hk'e, Yeˍsuˆ htaꞈ ca te luˬ leh maˇ g'a. Co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh na yuˬ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ leh co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le. Co co taiˍ taiˍ yeˬ ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Hk'aˬ lo g'a ca tuˬ le. Co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma uiˍ gaˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ leh, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ ngaˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve htawˇ, yehˬ oˇ ve maˇ paiˍ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. G'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e te leh maˇ paiˍ leh yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ nyi hk'aˇ suh leh heuˆ gaˇ ve le. Teˇ shiˉ le le bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon bon yehˬ hk'aw k'ai ve chaw htaꞈ laˇ. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aw peuˬ leh shiˍ ve chaw htaꞈ laˇ. bon lawˬ hkawˇ daꞈ daꞈ te lawˬ puiˉ ve chaw htaꞈ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ liꞈ shiˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ Liꞈ hpu shiˍ maˇ ve maˇ k'oˆ, g'a henˇ maˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hui htaꞈ Yeˍsuˆ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. G'a kaˇ ve chaw ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, mehˆ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ tawˆ k'ai leh yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ laꞈ haˉ leuˇ k'ai ve yoˬ. Chaw htaꞈ ponˬ piˇ g'a ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ nyi tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, kaˇ leh leuˇ k'ai ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ chehˇ le. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ. Chi hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw htaꞈ chaw yaˇ maˇ chiˇ mvuh laˇ ve htawˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh chiˇ mvuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ ve aꞈ kehˉ chaw yaˇ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ kehˉ chaw yaˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ. Nawˬ chi hk'e a shaꞈ teꞈ ve k'o, nawˬ paiˍ tuˬ yoˬ. Paiˍ ve htawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, G'uiˬsha leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˍ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, heˍ ve dawˇ hk'aˇ keu piˇ leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi lehˬ, Kaˇlaˇ hpu chaw hui ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hpehꞈ leh, yawˇ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htawˇ, Kaˇlaˇ hpu chaw teˇ hpaˍ caˇ k'ai peuˬ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui taˇ ca yonˍ loˬ. Nawˬ hui yonˍ htawˇ, Yeˍsuˆ geh lo ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a caˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh heˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ poˍ awˬ pi te laˬ jaw ve, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ chehˇ loˬ. Nawˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ chi htawˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ neˇ haiˬ heˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hui lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ k'o kaˇ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, kaˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ. Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ kuiˬ hk'aˬ lo cawˬ k'o, oˇ kaˬ lo k'ai leh ca henˇ ve yoˬ. G'a henˇ taˉ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ lawˬ. Bon hkawˇ maˍ cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hui bon hkawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve htawˇ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ peˍ maˇ pa la. Chi awˬ hk'oˆ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve, Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ leh na yuˬ tuˬ maˇ loˍ. Teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon yehˬ hk'aw k'ai leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ k'o lawˬ-oˬ. Chaw yaˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htawˇ, a shu kaꞈ g'aꞈ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ pehˆ leh maˇ na yuˬ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ hui na yuˬ leh maˇ te g'a tuˬ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laˇ. A shu teˇ g'aˇ na yuˬ leh te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve le. Daꞈ kehˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon laˇ. Liꞈ hpu henˇ awˬ peuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ pon laˇ. Maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, bon maˍ puiˉ jaˇ, Liꞈ hpu ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ shiˍ jaˇ, Liꞈ hpu kaꞈ g'aw caˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ. Chi hk'e ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, shehˆ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yehˬ te shehˍ hpaˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la htaˇ, yawˇ hui paiˍ tuˬ yoˬ. Paiˍ ve oˇ ve lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ geh lo laˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, yawˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ te-oˆ. Chi hk'e te ve chaw ceh tiˉ beˬ ve lawˇ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ hk'oˆ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh te ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ Awˬ pa haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htawˇ chaw oˇ ve htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ ve awˬ to yawˇ htaꞈ hk'a tawˍ lehˇ maw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve yoˬ.